800 ытла юрӑ, хор, романс, инструментпа каламалли пьеса авторӗ. Сӑмах Филипп Лукин композитор пирки пырать. Ҫак кунсенче тӑван искусствӑшӑн чунне парса ӗҫленӗ ентешӗмӗре халалласа пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри юлташсене юрӑпа савӑнтарар конкурс-фестиваль иртрӗ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Филипп Лукин ячӗпе хисепленекен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурс-фестивале ҫӗршыври 5 хуларан юрӑҫӑсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ хамӑр тӑрӑхран. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх кӑҫалхи конкурсантсем пӗри тепринчен вӑйлӑрах. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ахӑртнех ҫӑмӑлах пулман. Юрӑ уявӗ икӗ тапхӑрпа иртрӗ. Финала вара чи лайӑх юрӑ шӑрантаракансем лекме пултарчӗҫ. Филипп Миронович юррисем пирӗн хушӑра янӑраҫҫӗ. Апла пулсан Филипп Миронович пирӗнпе пӗрле. Эпир ӑна манман, халӑх манман. Ман та паян ҫакна питӗ калас килет. Филипп Миронович пек пирӗн композиторсем пилӗк орден илни чӑвашра ҫук. Филипп Миронович пилӗк орден кавалерӗ. Филипп Миронович ячӗллӗ конкурс пиллӗкмӗш хут иртет. 1994 ҫулта ноябрь уйӑхӗнче Филипп Миронович музыка училищинче ӗҫленӗ хута илсе пӗрремӗш конкурс музыка училищин преподавательсем тӑрӑшнипе пулса иртнӗ вӑл. Малтанах юлташсене юрӑпа савӑнтарар конкурсра вокалистсем хутшӑннӑ пулсан халӗ вара хор коллективӗсем те куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Ҫапла Соловушки хор коллективӗ лауреат ятне ҫӗнсе илчӗ. Красноармейски салинче уйрӑмах пултаруллӑ ҫынсем пуррине асӑннӑ конкурс тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Ывӑнма пӗлмен композитор ентешӗсем ҫапла чылай хор ятне ҫӗнсе илчӗҫ. Красноармейски районӗнче чылай ҫул водительте тӑрӑшакан Юрий Данилов та юрлама юратакансен йышӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Ҫакӑнта ҫӗнтернине пӗлсессӗн, иккӗмӗш вырӑн йышӑннине пӗлсессӗн, чӑнах та савӑнӑҫ, пысӑк савӑнӑҫ. Мӗншӗн тесессӗн Филипп Миронович Лукинӑн ҫакӑн пек конкурсӗнче ҫӗнтерме пултарнӑшӑн маншӑн пысӑк телей темелле ӗнтӗ ӑна. Юлташсене юрӑпа савӑнтарар конкурс-фестивальте ҫӗнтерекенсем пурте ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Республика кунӗнче хӑйсен юррисемпе савӑнтарӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Красноармейски салинче иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. My, my,